Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 30 tarík Disembar 2024. Aijjar hóboror surhí. Indiyar hókumotor inkar, Rohingyar gura fuaindor elómor luksán. Dóun Koriyar plen hámlat decóittar moot. WFP UNHCR or toiyari, Rohingyar refugee-re modot goríbor. Mog bagir dhair elan, Arkan State-ot decóittar luksánor mukabela. Malaysia China toiyari Bormar mamela hól goríbor kucíc. Bormar NUG-r hókumotor toiyari military kanun hótom gorí Bormare noiya nam dibor. Mog bagir dhair toiyari, baár decór kompani ókkol loi Arkanot torki gorí ham gorí zaibor kucíc. Indiyar rajdán New Delhir High Court-or torfóttun héndilla Myanmar Arkan State-or bútottún genocide háiyona Indiyar modde toitta refugee hísafe zaga loiyona táikke de héndilla Rohingyar refugee-r gura fuaindor elómor uore becá-becí pabondi lagaiyé de híyanor fúañtiyona Rohingyar gura fuainde muúmikká elómore hásil gorí nofaribó de héndilla rasta bon goijjé de híyanor fúañtiyona muúmikká Rohingyar gura fuainde elómore hásil gorí nofaredde óile hítarar zindigi hálot becá-becí hóraf ói zaibói de híyanor fúañtiyona héndilla New Delhir High Court-or torfóttun mamela yíanor uore mur háiyona báfi zaibolla buli Indian Prime Minister Modir hókumotor kessú siyasi dhaidor ókkole ehónor thaimor modde New Delhir modde búthor babote mamela soledde íbar modde héndilla bekanuni baár decóttun Indiyar modde góillai de hítarar bútore Rohingyar uore becá-becí target gorí zulum gorédde íbat Rohingya ókkolottún Indiyar modde tákon bicí muckil asé buliyó hoiyé. Yían óiye de Indiyar report. Thailandor rajdán Bangkokottún Dóun Koriyar modde sófor gorédde héndilla Jeju Air plen hawai jahás ekkán Dóun Koriya cóor Muan hoóde zaga yíanot asimboror uore accident óiyona 180 zon hañsé foijjonto decóittar moot óiye buliyó Thailandor hókumote de Dóun Koriyar hókumotor torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé de híyanor fúañtiyona plen accident óiye de mamelar modde héndilla faigor bari hónor zoriya plen luksán óiye buliyó héndilla hawai jahásor tahkikat goríya daittor torfóttun húciyari de tahkikat gorí lot faiyé de híyanor fúañtiyona héçe bútottún mara giyé de éçe bútore 80 zonor uore foijjonto morotfuain, 80 zonor uore foijjonto maiyafuain, oinno aró kessú manúic ókkoló luksanotte zohómor gáli óiye de híyanor fúañtiyona héndilla kisímor faigor bari hónor zoriya plen luksán óiye de íbar modde decóittalla ekkán bicí ferecani lage de héndilla ekkán mamela boni aiccé de híyanor fúañtiyona Dóun Koriyar presidentor torfóttun ferecani zahér goijjé. Yían óiye de Dóun Koriya report. Bangladec Cox's Bazar toitta kemor bútore asimboror oin dóriyona házaror uore foijjonto Rohingyar gór ókkol zoliyona becá-becí manúic begór ódde zan ókkol hári giyé de héndilla Rohingya refugee ókkolore modot gorí zaibolla buli WFP de ADB Country Director Mister Ji Onor torfóttun Bangladec Cox's Bazar de Bácon Cóor diyar modde asé de Rohingyar hálotore saibolla sófor goijjé de íbar modde Rohingya refugee ókkolor sáçer torfóttun Mister Ji Ong-e lagatar modde modot gorí zaibolla de Rohingyattu ki ki zorurot lage de sisínor uore tahkikat goríyona muúmikká Rohingyalla kemor bútore cántit de nizor decót wafe zai fare foijjonto lagatar modde sáñt di zaibolla buli UNHCR de héndilla aró insaniyotor dhaik ókkol loi mili Rohingya de Bangladecor elakar sáçer torfóttun modot gorí zaibolla toiyari loibo buliyó ADB director or torfóttun elan goijjé. Yían óiye de UN report. Myanmar Arkan State or bútore military council edde Mog bagi dhaiyór dormiyanor mazé larái óilde hálotor modde decór bútore refugee de larái zoriya duk fadde héndilla manúic becá-becí hána fina loi táka loi duk far buliyó Mog bagi dhaiye aziya elan goijjé. Duk fadde héndilla cóor ínor nam de óiye de Paunajue, Chokto, Rasidong, Maungdo de oinno aró cóor ókkol asé de híyanor fúañti na. Héndilla Budirong elakar bútore yó bicí manúic duk fadde híyanor fúañti na. Nela góla loi, hána fina loi, biyaram loi, dabai ocút loi, héndilla Arkanor zobinor bútore hospital de héndilla insaniyotor modot no fonor zoriya Rohingya ókkolottún beca beci ferecanir zulumor mukabela gora forer buli yó héndilla ferecanir sáñte Arkan Times or modde report goijjé. Héndilla UN de duniyar insaniyotor dhail loi miliyóna Arkanor bútore modot gorí zaibolla buli yó Mog Pagidda yó elan goijjé. Yián óiye de RFA report. ASEAN decór sóddar hísafe aiyédde noiya bosór 2025 January 1 tarík lóti cúru gorí Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun ASEAN decór sóddar hísafe zimma loiyóna hókumot gorí zaibo de íbar modde Bormar bútore soledde mamalare cántir torof hól goríbolla de ASEAN decór fañssán corotor uore diyan di zaibolla ham gorí zaibo de íbar modde Chainar President Jinpingor hókumot de héndilla aró dec ókkol loi miliyóna Malaysiaye toiyarit loibo de híyanor fúañti na. Héndilla duniyar decór bútore taallukot baráibolla de decór bútore héndilla fura duniyair modde ferecani ókkol hálotor modde guzara gora foredde héndilla mamalar uore yó China de Malaysiar torfóttun kucíc gorí zaibo de híyanor fúañti na. Hás gorí Bormar mamalar uore beca beci diyan diyóna zaibo de íbar modde Chainar torfóttu yó sáñt dibolla buli Malaysiaye aros gorér. Yián óiye de Malaysiar report. Myanmar Military Councilor hélaf hátiyar dóri Bormar decóitta ókkolore azad goríbolla de federal democracy boni aibolla buli hátiyar dóijje de dhai NUG r hókumotor minister Doctor Sasa torfóttu de héndilla NUG r bútore hátiyar dóijje de dhai beggín loi miliyóna aiyédde noiya bosór 2025 or rasta íbar modde Bormar decóitta ókkolore azad goríbo de cánti faibor rasta hañsé foóñsir goi buli yó NUG r hókumotor ministaror torfóttun kanuni elan goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla Myanmar military chief toitte President Min Aung Hlaing or torfóttun Bormar decóitta de Arakan State or bútore Rohingyare genocide de kotole am goijjé de héndilla mamalar uore ICC, International Criminal Court or zimmadar Mister Karim Khan or hókumotor daittor torfóttun military dóribolla de héndilla duniyar High Court loi mili military uore saf dibolla buli NUG r hókumotor torfóttun lagatar modde kucíc gorí zaibo de híyanor fúañti na. Bormar decóre noiya ekkán nam diyóna muúmikká decóittare azad gorí military kanunore hótom gorí nam diyóna zaibo de USB, United States of Burma buli hoi nam diya zaibo de mamala íbare China, America, India de oinno dec ókkolore yó daháiyona Bormar decór bútore sóllukot asé de yián zanaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de NUG report. Myanmar Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijje de bagi daittor torfóttun 17 wán cóoror bútottin 15 wán cóorore kobza goríyona muúmikká military council loiyona siyasi torof mamalare hól gorí zaibolla kucíc gorí zaibo buli yó Mog bagi dhaiyor hotá hoiya zimmadar Kaintuga de military chief Tun Min Naing or torfóttun kanuni statement or modde elan goijjé. Héndilla Arakan State or bútore duniyar baár decór international media de international company ókkol loi Arakan State or bútore ham horos goríbolla de baár decór company ókkol Arakanor modde aníbo de hítarar uore zanor uore de honó ferecani no fore de héndilla torika loiyóna beca beci ham gorí diyan diyóna zaibolla de. Héndilla Arakan State or bútore sóuwan corot loiyóna muúmikká ham horos gorí zaibo de, éçe bútore business ókkol goríbo de híin óilde baár decór media de, héndilla baár decór company ókkol de, loráir torika de, insaniyotor uore de, cántir de, siyasi torof de, héndilla Arakanor bútore zat beggín loi miliyóna Arakanore torki goríbolla de, decór bútore ekkuruilla right fa de héndilla torika de, duniyar kanunor motabek ham goríbo de híyanor fúañti na international company ókkol Arakanor modde beca beci aní torki gorí zaibolla kucícot tákibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Mog bagi report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.